Así de esta manera, la banda de guerra de la Unidad Educativa Central Suriquiña va tomando posición para que puedan pasar el abanderado y sus escoltas. Recordemos a toda la población que el abanderado es el estudiante que ha conseguido el más alto promedio en estos dos primeros trimestres. Agradecemos también al personal docente de la Unidad Educativa Central Suriquiña, al licenciado Moisés Ramírez Mamani, director de este establecimiento, como también a los profesores, profesor Aidel Ruiz Pasi Mamani, profesor Pilar Pacacaya, profesor Edmundo Ramírez, profesor Omar Vargas, profesora Francisca Mamani, profesor Edwin Condori Poma. También se hacen presentes y están acompañados de las diferentes autoridades, como es el Consejo Educativo Social Comunitario. Tenemos al señor Marcos Laura Jara, presidente, señor Angelino Encina Vargas, vicepresidente, señora Maruja Poma Mamani, secretaria de actas, señora Juana Quispe de Huallpa, secretaria de Hacienda, señor Supertina Vargas Flores, secretario de Deportes, señor Dionisio Rivero Jurado, secretario de Festejos, señor Pedro Gutiérrez Apaza, secretario de Ganadería, señora Máxima Daide Vargas, vocal. Un fuerte voto de aplauso para el defensor de nuestra patria. Mi patria está donde está mi libertad. 192 años libres de la opresión y la colonización española. 192 años que cumple nuestra nación independiente, libre de toda opresión. Fuerte los aplausos a estos niños, niñas que hoy están rindiendo homenaje a los 192 años de vida independiente. Evidentemente, profesora María, estos niños que van demostrando ese fervor cívico que sus padres van inculcando, como también los maestros de la unidad educativa de Suriquiña. Asimismo, agradecemos la presencia del personal docente, como también del señor director de la Unidad Educativa Central Suriquiña, y también a los representantes del Consejo Educativo Social Comunitario. Ahí está presente, licenciado Moisés Ramírez, director de la unidad educativa, profesora Aidez Pati, profesor Simón Pacharaya, profesor Edmundo Ramírez, profesor Ramón Vargas, profesora Francisca Mamani, profesor Edwin Condori. Muchas gracias por su participación. También agradecemos a las diferentes autoridades que nos vienen a visitar, como también a la Central Agraria de Suriquiña. Jalaya, jalaya, Suriquiña marka. Yatiqt'iriwanaka San Calixto yatiqañ utatwa jupanakax purt'aniwayapxi. Bolivia markana urup amtasina. 190 maranaka, payani maranak phuqkipana. Jalaya, jalaya Bolivia. Jalaya Unidad Educativa San Calixto. Ukhamas wawanakax uka suma nayraqataru sartasipki, chillqtawinakampi. Wila q'illu ch'uxña samincht'ata, wiphalanakas apt'ata. Jalaya, jalaya Bolivia marka. Jalaya, jalaya yatiqañ uta San Calixto. Yatiqt'iri wawanaka, yatichirinaka, jichhüru jichhüru amtastanwa. Suriquiña comunidadana, Suriquiña markana, Bolivia markan yuriwipa. Ukhamasti, jach'ancht'añäni, ajllitäwinakampi, uka wawanakasa, qharüru markachirinaka, qharüru jiwasanakar Bolivia marka sirptirinaka, jupanakapxan jutir autoridadanaka. Ukhamasti, jilanak kullakanaka, comunidad Suriquiña, pueblo Suriquiña, jakasktanwa, nayraqatar sartasktanwa, markachirinakapax jichhürux amtastanwa, Bolivia markan yuripata. 192 maranaka phuqkasa, istanwa, Bolivia, Bolivia. Suriquiña marka amtaskiwa, Suriquiña marka, jiwasanakaw chuymanakasan jakaski, Bolivianakan jakatasapa. Ukhamax jallallt'añäni, uka jan wawanakasaxa, San Calixto yatiqañ utana. Kawkir wawanakatix yatiqt'apki, yatichirinakampi qhincht'ata. Consejo Educativo, jupanakaw yatiqasisa. Astagartawaytanwa, walik walik sistanwa, ukhamax nayraqatar sarantañäni. Ukhamax yatichirinaka, Consejo Educativo. Sentirnos orgullosos, orgullosos de ser bolivianos. Kankapxiwa yatichirinaka. Yatiqañ uta, San Calixto marka. Uka tuqin jupanakax yatiqasipki. Jallallt'añäni. Ukhamaxa, periodista. Yatichirinaka, Consejo Educativo. De esta manera, fiesta de la gente central, la tía, las Bartolinas Fiestas, que tenemos en el 18 de agosto, homenaje hoy, el 6 de agosto, por la vida independiente que tiene Bolivia. Yatiqañ uta. Unidad Educativa San Calixto. Jupanakax mist'awayxapxaniwa. Kawknir yatiqir wawanakatixa wali sumapuni jiwasanakaru uka kayunak sayt'ayapxistu. Ch'iqaru kupiru. Ch'iqa Chiqa kupi, chiqa kupi sarantapxi wawanakaxa. Suma wankararakas jawq'antasa sapxiwa, jiwasätanwa Bolivia markachirinakaxa. Jiwasätanwa jutirunakana. Markachirinaka, Surikin comunidadanaka, San Calixto, San Calixto, ukaw akanki, uñstiwa marka nayraqatana, uñacht'ayasirakiwa yatiqäwinakap, yatiqatäwinakapa. Jallalla, jallalla San Calixto, yatiqañ uta. Waliki, waliki, waliki. Uka sumuwa jiwasanakar uñacht'ayistu. Mayni wawa churi qirrit'awayi. Bolivia, Bolivia. Maya sayt'asiskta siwa. Yuspagara, yuspagara. Yuspagara wawanaka. Jutiri maranakan jumanakapxtawa Bolivia marka irptirinaka. Comunidad Surikiñat sayt'irinaka. Waliki, waliki. Yuspagara, yuspagara. Taqllirt'añan, taqllirt'añan autoridades. Jumanakar wakt'apxtam. Janiw amparanakax junt'atäñatäkiti, jan ukasti jiwasanakaw taqllirt'añasa. Jay wankaranakanti. Chiqa kupi, chiqa kupi chiriqtayasipki wawanakaxa. Yuspagara, yuspagara wawanaka. Maran jiwasanakax juk'ampi sumakistasiñäni. Markas irptaruñataki. Markas jiwasanaka utjayañataki. Yuspagara, yuspagara, yatichirinaka kawkhas chiqkitinaka sutantaraki, akxaru yatiqañ uta. Unidad educativa Israel uksaw jiwasanakamp phat'achirantasini. Jupanakarakiw jiwasanakar musphart'ayistani, uñacht'ayarakini, kunjams jupanakar yatxatawayapxi taqi akanaka. A ver, yatichirinaka, khitinaka qharürinaka, khitinakas yatichirinaka, jumanakar mistayapxarakim. Asimismo, se presenta la Unidad Educativa Israel, fundada el 26 de febrero del 17. Esta unidad es ubicada en las faldas de la cordillera. Son estudiantes muy valientes, vestidos de soldados, dispuestos para ir a la guerra, dispuestos para ir a defender el mar. Akiratina, frente al altar patrio, Unidad Educativa Israel, jichhüraki, Surikiña, municipio Batallas, fundado 6 de febrero del 2007. La Unidad Educativa Autónoma Marco Waynin Kiskiwa. Sarayiri, capitán, yani, ukaxa. Uka 90 departamento Bolivia markasan utjkistu jay ukanaka. Wiphalanakasapt'ata, jallalla Bolivia marka, jiwasanaka uñacht'ayastanwa, qawqhanakixa 10 departamento Bolivia markasan utjataki ukanaka. Sapxtanwa bolivianonaka. Jiwasana, lamar quta sikxatañasaxa, jiwasankaskiwa, jiwasanakatkipaskiwa. Ukatwa sistan jichhüruxa, jallalla Bolivia marka. Jallalla wila q'añachaxña saminchhki wiphalanakasapt'ata. Yatiqawanakax nayraqatasan pasaski. Jichhüru qharüru, jupaw jiwasanakana Bolivia markas irpt'añanakatax yat'añäni para autoridades. Uka amparanakaxa, wali suma jach'at arst'añäni. Ukaxay jiwasanakat arxatiri palla pallanakaxa, kayunak chirqintaskiwa altura altura phuqasa. Ukhamaxa, sapxiwa nanakax sayt'asipxawa Bolivia marka nayraqatar sartañatak. Yuspagara, yuspagara. Yatiqaña Unidad Educativa Israel, utt'atawa, subcentral Jichhurasi, comunidad Jichhurasi, ukanwa yatiqt'apxawa nanakaxa, jistanwa, waliki walik purt'anipxta, jichhüru, marka amtasa, Bolivia marka amtasa, marka jach'añchayasa, ukankapxi wawanaka, ukankapxi yatiqirinaka, yatichirinaka, irpirinaka, uka jaysk'a wawanaka, jiwasanaka uñjtanwa, ukanakapxaniw jutiri, jutiri maranakanxa, suma qullirinaka, upanakapxaniw jutiri maranakanxa, suma qullt'irinaka, upanaka qhiparux jiwasanakar qullt'istani, ukat jupanakax sapxi, Bolivia markanxa, nanakapxtru qullt'irinaka usutanakaru sasa. Jallalla, jallalla Bolivia. Ukhamax tajllirt'añäni, tajllirt'añäni. Jutiri qullirinakaru, jutiri maranakanxa, jiwasanakax usurtañänixa, jupanakaw qullt'apxistani. Jutirinakanxa, jupanakaw kawkhantix qullañ utanakäki, ukan jaquntatäpxani, jiwasanakaru qullt'añataki, kawkhasustama, kunasustama, nanakasistwa sasaw jichhürux sawayistu. Jallalla, jallalla, jallalla Surikiña marka, jallalla comunidad Surikiña, Central Agraria Surikiña. Mantani wawanaka, uka sumayni wawanaka, wiphala sapxata, nanakaw Bolivia markaxa, walipun arxatapxäxsiwa. Jallalla, jallalla Bolivia marka, jallalla, jallalla wiphalanaka k'atatk'ata, janiw jupanakatix japkit ñantutapxäkisa. Yuspagara jilanaka kullakanaka. Ukhamawa, jichha jichhanixa Bolivia marka sartasiñän jilanaka kullakanaka. Nayrapachaxa Tawantinsuyu marka satänwa. Ukxatxa República de Bolivia. Aka ratunxa Qusqa yatachiriwa jupanakaxa walja chakipaswapki. Satawa. Personal docente de unidad educativa. Profesor Calixto Condori Condori. Profesor Cecilio Choquehuanca Mamani. Profesora Rebeca Cruz Rosas. Profesor Segundino Vargas Ticona. Profesora Teodora Nau Lanoca. También tenemos a sus autoridades, Consejo Educativo de Israel. Señor Alejandro Ticona, presidente. Señor Felipe Ticona, secretario de actas. Señora Filomena Poma, secretaria de Hacienda. Señora Lidia Vargas, secretario de Deportes. Señor Milton Apaza, secretario de Festejos. Señora Valeria Mamani, secretaria de Transparencia. Ukhamawa aka ratuna pasart'asawapki Subcentral Agrario Sindical Campesino Boliviano Tupac Katari Jichhurasi, comunidad Surikiña, jupanaka wali waljapuniwa, jupanaka ist'atawa, ponchos guayuros, sombreros, pomos negros, chicotenakana puntata, jumanaki, mamanakasti, las mantas, polleras, ukham jupanakaxa, organización Bartolina Sisa, ukham pasantisaw jupanakaxa, frente al altar patrio, wali ch'ama. Ukhamaw, jilanaka, kullakanaka, comunidad Jichhurasi, Unidad Educativa Israel Jichhurasi. Jupanakaxa, banda de guerra, jupanakaw na wakisantasi, ist'awayañataki. Felicidades por ese civismo, por esa tradición, en este desfile cívico escolar en homenaje al 192 aniversario de nuestra querida Bolivia. Rubén Machaca Mamani, director, señor Representantes del Consejo Educativo Social Comunitario, Unidad Educativa Libertador Sucre, presidente, señor Flores, presidente, Vargas Machaca, secretario de Actas, señora Julia Vargas Quispe, secretaria de Haciendas, señor Pablo Vargas Quispe, secretario de Deportes, señor Hernán Marquina Vila, secretario de Festejos, señora Felipa Guerrero, secretario de Ganadero, Dionisio Quispe Laura, secretario de Ganadería, señor Benito Guerrero Rivero, secretario de Transportes, señora Julieta Vargas Laura, secretaria de Medio Ambiente, señora Victoria Vargas Machaca, secretaria de Conductas, segunda vocal, Profesor Juan Quispe Mamani, profesor Javier Ramos Torres, profesor Victoriano Mamani Gutiérrez, taqi ukanakawa yatichiri jilanaka kullakanaka. Akatana comunistaytana, yaqha unidadakata, personal docente de Unidad Suriquiña, licenciado Moisés Ramírez Mamani, director, profesora Aide Ruth Tati Mamani, profesor Simón Pachajaya Urizaca, profesor Edmundo Ramírez, profesor Ramón Vargas, profesora Francisca. Unidad Educativa Libertador Simón Bolívar se fundó un 16 de marzo de 1994. Actualmente tenemos con un estudiantado de 255 estudiantes. Actualmente promoción cuenta con 20 estudiantes, damas y varones. Prepromoción cuenta con dos paralelos, A y B. Cada estudiante cuenta con 20 estudiantes. Al año tenemos como 40 estudiantes en promoción. Es lo más lindo posible, pero tantos estudiantes. Adelante, muchas ganas, entusiasmo. Están demostrando estudiantes de promoción 2017. Ellos están pensando un sueño grande para poder conseguir. En este momento ellos se sienten muy emocionados, alegres, felices, contentos. Están casi concluyendo. Su saludo. Mañana cumpliré mis sueños y hoy lucharé por ellos. Promoción 2017, presente. Así es su promesa de esta promoción 2017. Ellos cumplirán. Así saludamos. Muchas felicidades. Promoción 2017.